oikein sitten. Niin. Ne joonäkkäset, ne akupunktiiri ja sitten me nuolet kainja. Kui te mõtlete, et Maria, kas sa tõesti teed oma aasta kõige odatumale videole nii ratchet intro lihtsalt toas laua taga, kaamera balansi peegli peal, sa näed välja nagu saaks just voodist välja tõusnud, siis sul on täiesti õigus. Nii et tere tulemast minu Halloween 2019 fotoseeria pildistamise kaadritaguste videosse. Rõõm, et siia klikkisite. Ma ei taha seda introt kuidagi moodi liiga pikaks venitada, sellepärast, et see video suhteliselt räägib ise enda eest, aga kui keegi ei tea, kui keegi mind jälginud pole, siis ma teen teist aastat järjest Halloweeni ajal pildistamist. Seda ma lihtsalt mõtlen välja idee ja teostan selle lihtsalt sellepärast, et on Halloween. Kui te mõtlete, et nagu miks otseselt, siis ma isegi oska teile väga otsest põhjust öelda. See lihtsalt ühendab endas kõike, mis mulle meeldib. Pildistamine, filmimine, ma saan kontenti siit, siin on igasugune äge special effects make kaasatud. Lihtsalt iga etapp selle protsessi juures meeldib mulle nii väga ja ma nautisin ka see aasta seda täiega, kui te ole veel mu eelmise aasta video täinud, ma panen selle linki alla descriptionisse. See läks veidika vaevalisemalt kui seekord, aga samas see on ikkagi väga fun video, ning lihtsalt minge vaadake. Ainus asi, mis mul on veel öelda, on shoutout kõikidele inimestele, kes selle võimalikuks tegid. Esiteks, jumestaja Kaisa Kullamaa, kes tegi ka eelmine aasta mulle Halloweeni meiki. Ma tean Kaisalt juba pikemat aega, juba enne eelmise aasta Halloweeni me tundsime üksteist, ta on üli hea igasugustes special effect meikides ja lisaks ka nagu tavalises meikis ja ma panen tema sotsiaalmeediat alla descriptionisse. Siis teiseks on meil jälle üks Kaisa. Meil on tiimis seekord kaks Kaisat. Ja tema on siis Kaisa Nele Hendla, kes oli fotograaf ja kes pildistas kogu selle asja ülesse. Temaga saime me tuttavaks, kui ta meile, ma ei mäleta kumb oli ennem, kas Kirsi Chilli või YouChickidega kumbagi neist ta pildistas meile. Ja ta pildid on mega ägedad, ma panen ka tema Instagrami alla descriptionisse. Ning me klikkisime kohe põhimõtteliselt esimene kord, kui me nägime, mul oli temaga nii tore. Ja kõik nagu nii need stuudiopildid kui ka kaadritaguste pildid on tema tehtud ja suureid tähtalega, sest see oli reaalselt. Nagu mul oli nii palju kergem, kui ma pidanud ise neid pilte töötlema, mida ma eelmine aasta tegin. Ma lihtsalt olin seal pildistasime ja sain need pildid kätte. See oli suhteliselt imeline. Ja lisaks viimane shoutout minu ajale Laurale, kes kogu selle video filmis ja kes minu hinnangul see aasta palju paremat tööd tegi. Ja mul on nii hea meel, et see aasta meil on tiimis nagu kõik inimesed, kes on mulle väga lähedased, kellega ma väga hästi läbi saan. Ja tänu sellele mul tunne, et see koostöö sujus ka nagu paremini kui eelmine aasta. Nii et selle üle on mul väga hea meel. Kindlasti ära unustage seda videot, likeida mu kanalit, subscribeida ning samuti ka Instagramis, kui te veel ei ole näinud neid pilte mille vaatama. Alustame videoga. Kätte jõudnud järgmine hommik, kell on 11:30 täpselt. Me peaksime Lauraga mingi 10 minuti pärast kodust välja minema, kui me tahame enne veel pensukast läbi käia. Aga tulge siia, vaadake, nüüd on Laura nagu in action, ma saan teile asju näidata. Põhimõtteliselt ma pakkisin ära ja mul on nii palju rohkem asju, kui ma arvasin. Tässä need plätud ma mahutasin siia peale nagu vaevo ja ongi mul on koffer, siis mul on terve kaamerakott, kus on mingid ülilambised, nagu mingi käärid, juhtmed, mälukaardid, plus siis mul on veel see kott, mis on nagu kus on minu asjad lihtsalt ja statiiv tuleb veel kätte võtta. Kui see video ei tule parem kui eelmine aasta, siis ma olen nii pettunud. See aasta meil Lauraga leping, nii et nagu ta ei saa poole pealt. Troubad, kui see eelmine aasta, sellel ajal, kui sa pidid mind filmima, sa sõid ja vaatasid seda Boss Baby seriaali. Oh god, not happening. Tava ei lähe maalla. Fun fact. Taksod ei oska meie maja juurde tulla. Reaalselt nad tulevad alati nagu nii kõrvale, et ma ei saa aru, kas nad on kohal. No põmst on kohal, nüüd võime minna. Nüüd saad kõrvus. Aitäh, ma käin hästi kiirelt seid ära. Edasi? Nagu kuskile. Oi ei. Oh, näe. Ei, tada. Ja see rida. Paremale. Veel. Ja veel.
Laura. Veel. Ja. Neid. Ja. Okei, tavan, tšau. Võtkisid esimest korda kasas, kas kütust tankisite? Päris. Jah. Aitäh! Aitäh! Ja taiga! Kordan, et sa võid vaja kohtma koht. Aitäh, piisub poh! Nii mõelest nüüd on 13, kas see tuleb mingi kella vasta või? Never mind. Hello! Tegi trennis! Käin tervist! Meil oli kella 12. Broneeritud. Mingi perepildistamine. Ja seal on see nagu dekoora poe uks ja siis saad vasakule poole on nagu üks teine uks. Mitte sa oled uksest? Jaa, ja siis saad tule kolmandale korrusele. Tavai. Jaa, tšau! Tuleb. Ta vist oli täitsa vales kohas. Tal on seda pead vaja või seda alust vist või? Saame selle kuskile võtta nagi sinna. Oh jah, ma ei mõelnud selle peale, et ta ei ole vaata sirge, et ta saaks pidanud võtma mingi sirgenda või midagi. Praegu vaata, kas seda üldse saab. Ja seal on kuma see, seda kas on kraadi. Väga kõrgele ei saa, ma saan lasta Kristine tuua sirgendaga. Kas ei saa proovid kasta? Ei ole, seal poosi saan proovida, see on suht nagu surprise moment, vaata. Kui siit võtta kogu alumised kaks rida ära, siis ma isegi ostaks, sest ma olen see, ma ei kasuta värvilise värvi mitte kunagi. Ehk nagu kui oleks ainult ülemised, siis ma päriselt ka ostaks seda. Ah, siin on värvid ka, mingi punch me, tea, need 10% off, need värvid, nagu need nimetused on nii head. Pinkiti, trinkiti, a cappella, social blade. Daddy. Jaa. Quack. Lihtsalt quack. Oh my god, no, kui lahe. Kas me kasutame ka seda täna või? Ma ei tea, ma võtsin igaks juhuks kaasa, kui on nagu... Äkki võiks? Tii, oota, ma tahan alt teha nagu alt kaadrit, kui seda ma olen nagu lähedalt. Okei, aga sa kesk... Ei, filmi läbi peegle, äkki või? Pigem. Oh my god, ma ei ole selleks meid tolstu. Sina vaatad nii, vaatad pigem ülesse ja mina tõmban sul siit nii-öelda silma alla poole vaata ja seda nagu liikuvad laugu. Okei. Tegelikult sa põnud üldse hullele minu ajal. Ei olke, sest sa olid nii hulluks valmis, aga võibolla oligi sellepärast ka, et sa olid kõige hullemaks valmis. Nii, tasakeesti. Nii, tasakeesti. Nüüd vaata kõigevalt paremale vasakule. Alla ülesse, kohe. Olen kinni või? Sa olid vaatatud peeglisse. Ma näen veel, kui ma oleks mingi aineid teinud, sest mu silmad hakkas vett jooksma. Ma ei ole ennast kunagi näinud siniste silmadega. Seda ole nagu psychopath, aga it's cute. Oh my god, see on veits psychopath. Aga see on ma kujutati seda blondi parukat need. Ja tukka ja kõike. Kas on korralikult silmas kinnad mulle? Võid nagu kinni panna, ainult. Võits nagu... Jaa, aga praegu sa võid täiesti vabalt. Oh my god, vaadake niimoodi nagu seda võrdus. Kui sa vaatsid paremale osakule, ma olin... See oli nagu ülikriipi. Okei, üks veel läheb. Paremale vasakule, alla ülesse. Võib-olla meeldib. Kui oleks vee all silmad lahti, mida ma ei tea kunagi. See on nagu see husky koer, vaata. Joo, see on nii nunnu reaalselt. Ma ei tea, kui mu silmad olekski siin. Okei, praegu ta näeb vetsimärkule, kui mu silmad on nii ärritanud. Oh my god. Issand, kui teissugune see on. Ja nüüd ma nüüd kindel, kui me ära võtame päeva lõpus, siis see roheline läheb nii palju rohelisem välja kui tavaliselt. Okei, üli cool. Enne oma porksiga fännipildi. Rääst ma rääksin Kaisale, kuidas mu uus obsession on porgandid. Nagu rääst,
Porgandiid lihtsalt, nagu kust oled olnud terve mu elu. Miks mulle tundub, nagu sul oleks niimoodi kõrdis, aga... Iga, kas sa tead, et nagu mul on nii, et kui ma vaatan lähedale mingit üles palju, kui siimad lähevadki nad tulevad kõrde. See on üli haige. Ma vaatan mingite piltide peale, ma olen mingi... Mis mõttes? Aga kui ma vaatan mingi nii, siis üks silm läheb mul nagu rohkem sisse poole, vaata. Laura vä? Oota, Laura tuli vä? Oh yeah! Haha! Ma olen praegu nagu mingi sociopaatist drag queen välja, aga see on okei, see on protsess. Jaa, nad praegu sirgendavad minu weave'i, eks ole? Me parukad. Okei, ma näen praegu väga crazy välja, sest ma nüüd hakkan rääkima nagu tõsist juttu, nii et ma mõistan, kui mida raske tõsiselt võtta. Aga see on okei, ma mõistan. Põhimõtteliselt, rääkida sellest kontseptsioonist, mida me üldse see aasta teeme. Eelmine aastas oli lihtsalt nagu mingi skeleton spooky moment, aga see aasta oli mingi, me tahame sisu, me tahame mõtet, me tahame mingit eesmärki, mida me oleme siin 6 tundi, kui sellest mingit head asja ei tule. Ja siis me tulime siukse idee peale koska asjaga, et see võiks olla nagu plastic surgery gone wrong moment. Nagu good luck, kui keegi tahab seda eesti keelde tõlgida. Be my guest, ma ei oska seda eesti keeles paremini öelda. Põhimõtteliselt see tuleb nagu 3-pildine seeria, kus esimene pilt olen nagu mina lihtsalt nagu meigiga juustega siuke nagu üli nii-öelda ilustandarditele vastav nagu esimene pilt on ju. Siis teine pilt on siuke, kus on nagu joonistatud need nagu piirid. Vaata, ma panen siin mingid piltega, et saaksid aru, mida ma mõtlen, sest ma pole väga selata. Aga need nagu oletame, et kui ma tahan nina väiksemaks, siis siin piiri on tehtud või silma alla, siis on nagu need joonad tehtud. Et nagu teine pilt on kus joontega, siis kolmas pilt on see, kus on nagu mingi silmad sinist ja veits tuleb verd ja siuke nagu... Ja on 3 pilti. Jaa, see tuleb 3 nagu seeria, nagu Instagram swipe moment. Laura lihtsalt ei olnud keskendunud piisavalt. Ja nüüd me üritame seda parukat nagu sirgeks saada. Ja siis me saame juba alustada. Ma ootan seda nii väga lihtsalt. Ja olsa see make on lihtsalt nii kaunis ja need läätsed, nagu kui sa zoomid väga-väga, siis see kaunis. Ma võin hästi lähedal väga tulla. Ütle, kui ma rääkida või. Ära liiguta nüüd. Võib vä? Oota, nüüd. Võib vä? Ma ei katsu krasti nahkega muidu. Ei, ärge mu krastid nahke tähele pange. Aga vaadake, kuidas mul roheline on nagu näha läbi selle sinise. Oota. See näeb üli cool mixi välja. Inimesest naarad, et me ei ole itse vain. Ära liiguta. Mis asja ma siis teen? Olen vaid ka vä? Jah, olen vaid. Ma tunnen asja veitsa, kui mind psühhopaat. Aga see on ülilet. Ma annan sulle selle alguse vastu. Sa võtad selle niipidi ja tõmbad endale siia nagu enam-vähem õiks kohta. Ma pärast sõtin paika, aga sõnaga sa natuke aitab mind. Ja alguses see näeb nagu vits... Crazy välja. Ma olen näin need videoid, kus panakse parukaid pähe. It's fine. Alta, ma oleks juba meelest, mida ma tegema pidin. Sa võtad vastu selle. Ma olen valmis. Ja see on esimene kord, kui me seda proovime. Jaa, lihtsalt ma olin, kui on kole, siis pole meie süü. Kinda is. Kui see pähe ei lähe. Oh jah, mis siis? Oota. Suuri ja pea on liiga suur. Oh my god, aga mis siis kui mu pea on liiga? Ühel on kõrv sees, teised poolt on kõrv väljas. See on mu karjääri highlight praegu. Ma liiaks, et nagu mõtlesid ka, et kas blond läheb see naha värvi kasse. Ei mõelnud, aga blond on cool. Oh my god, oh lord. Ma ei tea, et see ei selle tukka. Ma kardan, et ta popib nagu peast välja. Okei, sa näed raudselt 100% välja nagu need Inglismaa tõsieluseriaad. Ma näed nagu jäätne. Kui on kole, mida me siis teeme? Teks saad või? Nagu igas juukses reklaamis see üks neiu, kelle on täpselt... Aga kas ta kui kole või ilus? You tell me, honey. Sa oled nagu emme. Kas ma peaks vaatama ennast või? Ei. Ma ei saa ju läbi selle vaata. Näe, see läheb palju loogilisemaks, kui see on sirgi. Kahtlen kogu seda ideed praegu. Ei, see on täiega. Okei, väga hea, väga hea, parem oleks. Ma lihtsalt vaata, vaata teidest. Oh my god! Tahaks taha poole teda tõmmata? Ja tukka lühemaks võtta. Ma ei ole 100% kindel. Vaata, ma nagu, see on see, et need juuks on üli õhukesed, vaata. Jula. Nagu, jah, aga ma olen harrind, et on nagu midagi katsuda, vaata. See royal blue kõik lihtsalt. Ei, mu sokk siin välja. Ta ei ole vähem. Ma ei suuda, kui sa oled alati juurt, siis on nagu... See õena õena, vaata. Mõik. See on nagu akkurat. Thank you.
siia need joonekesed nagu punktiiri ja siis teeme nooled ka, onju. Nooled üles ja. No kui ma kujutan ette, et siit tuleb nagu üks punktiir, teine punktiir ja ma ei tea, kas kaks või kolm noolt üles. Kolmist on tundnud kolmest on parem vist, ja. Ja siis teeme kõigepealt selle nina asja, need nooled ja siis vaatame, kas suu ümber või. Ja siis vaatame, kuidas on nagu. Me ei taha nagu üle pingutada, you know. Sõitaste praegu. Ma liigun korras, et ma olen. Ma enam ei tea, kes ma olen. Kas keegi üldse teab, kes ma olen enam? Ma kardan, et mitte. Väga huvitav, vähemasti. Autost oleks midagi rääkida meil ole. Pole midagi. Läheme homme siis. Mu silmadelt lihtsalt tuleb järjest raskust maha nagu. Laura, mida sa teed? Ei, palun ära tee nii, Laura. Oota, kas siin on... Iga, vaata korra siia. Ei, palun ei. Juhu! Reaalselt round of applause kõigile, kes selle video lõppu jõudsid. Mul on nii hea meel, ma ise jäin selle pildistamisega nii rahule ja ma olen praegusel hetkel, kui ma seda räägin, ma olen mingi pool sellest videost ära monteerinud ning et mul on lihtsalt ainult head emotsioonid. Ma ei oski isegi mitte midagi nagu välja tuua. Neid pilte oli nii meeletud palju ning minu Instagramist te leiate need kõige paremad, mis sa välja valisin. Samuti ma teen seal storidest ka nagu highlighti nagu selle aasta Halloweenist ja seal te näete veel igasugused kaadritaguste pilte, aga oma lemmikud ma panen ekraanile, et te ka neid saaksite siin näha. Ma väga loodan, et teile meelis see video, kui meil see kunnustage seda videot likeida ja samuti jätke kommentaaridesse, mida ma võiksin järgmine aasta Halloweeniks teha, mis ma tean, et see on kaugel, aga uskuge mind, see aasta eelmisest läks nii kiirelt, nii et nagu kui teil on mingid ideid, mingid lugu, värksed, kes te võite ideed, okei, kommentaare pole mu Instagramis sinna nagu kommentaari boksi jätta. Ja ilmselgelt oleks mul mega tore lugeda, kuidas teile selle aasta meie valminud fotoseera meeldis. Ma rääkisin sellest veidikesel video keskel ka, et mida me nagu tahtsime sellega saavutada, aga ma ei tahanud seda liiga palju lahti mõtestada, sellepärast, et minu jaoks on iga ühe enda inimese nagu mõelda või nagu kuidas keegi sellest aru saab. Nii et ma loodan, et teil oli tore, ma loodan, et oli põnev, kõik arvamust on oodatud ning näeme teiega juba varsti uue videoga. Tšau!